Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissallugu maannakkut piareerpugut. Illup iluanarsaannermi futsalimi Supercup malinnaaffigalugu unammineq siulleq maannakkut ingerlavugut. Muminnissaq sioqqullugu Nagdlunguaq pingasoraarluni isertitsivoq. Siulliit marluk Lars-Erik Reimerip isertippai, pingajuallu Max Filemonsenimit isertinneqarluni. Tassalu minutsit 20 kingulliit maannakkut aallartinneqarput. Soorunami pissanganassaaq, qanoq una unillatsiarneq minutsini 10-ni atorluarneqarsimatiginersoq iluaqutaatigiumaarnersorlu. Arlaatigut IT-79 taamatut målinik pingasunik kinguaqqalluni angummateriassaguni allatut iliuuseqarniarsarinissaa aamma eqqartorneqarsimassaaq pinngitsoorani. Sutigut allanngueriassanersut minutsit tulliuttut maluiniarnarsissagunarsuoq allannguutissarsimassappata. Suu, taamaappoq. Aamma soorlu oqareernittut unillatsiarnerni ilaanni allannguutit malunnarsinnaasarami taavalu, ai. Oj. Målit uniulaannguarlugit Niklas Thorstrup Johansen isertitseriaraluarpoq målimiittuusup siuaqataalluni arsarnerani arsaareerlugit. Ja. Periarfissangaatsiaq. Tassa immaqa Inussivik nipaarukkaluarpoq. Arsap ingerlaarnerani. Tamatta naalalluta utaqqiinnaleraluarparput qanoq. Hans Ole Kleist periarfissarsiorpoq. Tassa allannguut siulliit taanna immaqa takuarput målmand siuartillugu taamatut amerlaninngorluni saassussineq. Iluaqutaasinnaavoq aamma akissarneqarsinnaavoq. Hans Ole Lund periarfissarsiorpoq. Tassa maanngaanniit isigisaarutiusattarput taamaallaat skærmikkut. Malinnaasinnaanngortarluta arsaq taakunga tungaanut pigaangat. Inissiviup isertarfiata tungaanut. Nagdlunguup assersuinini allanngortilersaarpasinngilaa. Aap. Qanippaat ukua pingaartumik qeqqa. Suiluunniit angunngikkaat qanillugit assersulereertarlugit taama uku isertitasiut pingasut arsaarsinerup kingorna pimmata ilaa. Tamatuma allanngortinnissaa Nagdlunguaq pissutissaqannginnami. Uanilu aamma taamatut, taamatorluinnaq pisoqangajappoq. Kisianni tassa futsal imaakkami ila sukkasuumik allanngortoqariataarsinnaagami. Taamaammat allannguutimineeqqat malugineqarluarsinnaallutik. Uani Malik Pedersenip periarfissarsiuleraluarnerani tunniussaq toraarsilluanngimmat målit saanniit Henning Wind maannakkut arsamik aallartitsivoq. Attoqqillanneqannguatsiarpoq aap, taamaalilluni teqeqquaniit Nagdlunguaq maannakkut aallartitsissaaq. Lars-Erik Reimer, taaka. Tunniussissalluni piareersarpoq. Inussivik inuttuiartigalugu nipaappoq. Suu. Imatut nipitorujussuanngilaq. Immaqa. Aarit. Periarfissangaatsiarsuaq Henning Windip uani assorsuaq asserluarpaa. Ja. Malik Pedersenimut periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Lars-Erik Reimer. Periarfissaq iserteriagaa siulleq. Malik Mikaelsenip asserluaramiuk. Ja. Sulili unikaallangatik periarfissarsiortuarsinnarput. Arsaq uninngavittussaavoq sinneqarnermini. sinaaniit aallartitsinermi, taamaattumik Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Hans Ole Kleist isertitsigaluarpoq. Naqqatigut inissilluataaginnarlugu målillu. Uniulaannguaannarlugit. Tassa måli siulleq isertoq pinngitsoorani IT-79 eqiallaatigisussaassagaa. Tassa aammami imminut upperinermi taanna pilersitsisussaassaaq pinngitsoorani. Imaluunniit. Lars Reimer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Ilitaannguaq Mørch. Soorluuna IT-79-ip mumereernermi arsaannera sukkatsiallaqqasoq. Taanna aamma pisariaqarpoq Nagdlunguup qanillilluinnarlugit IT-79-ip paarsisiminninngaanniit qimagutigallallutik periarfissarsiorniarnissaanni. Suu. Aammami taamatut kinguaqqallutik allatut, inissilluaraluarpaa aajuna Nagdlunguup nummer 2-taata. Hans Ole Mørch assut iserluarpoq iserniutaa. Suu. Arsaq siullermeerluni attornerani isertitsigaannikuuvoq. Ja. Aamma sakkukippasinngimmat. Suu. Nukittorpasillunilu piukkunnarluni. Aatsaalliuna avaqatissaanera. Tassa immaqa aajuna. Nunarsuup sinneraniit nunatsinni timersornerup aamma immikkuullarilluinnassutaasa ilaat. Massakkut tassa setsip naaneraniippugut arsartut arlallit ataasiaratik aaffarmi nammattaqattaarlutik. Suu. Assoroorlutik. Nukittorsarnikuupput. Nukittorsariaaseq immaqa nunani allani asseqanngitsoq. Suu. Atoreerlunga ukua nukeqarluartupilorujussuupput. Aamma iligiit allat arsartussat B-67-ermiut. Kiisalu aamma T-41-ermiut. Nassuttuup avannatungaaniippoq Aasiaat taavalu aamma Nuup Qeqqaa tuttoqarfissuummat. Tassa Ilulissat Ilulissarmiut ilaatigut Nuussuarmut aammalu Nassuttuumut tuttunniakaasarput. Suu. Nammannikuullutik ukua. Nukissaqarpiseqalutik arsarput. Taamaappoq. Massakkut aamma malinnaalluni ila tassami nunarsuarmi malinnaasinnaanerput soorlu ajornannginnermi. Taamaammat aamma takullattaarnikuuagut tamakku timersortartut ilaatigut aavartut. Suu. Aammalu tuttuaraanngitsunik nammat. Suu. Takusaqarlutigit. IT-79, qanormita, Niklas Sommer. Isertitseraluarpoq. Nagdlunguarmiut kingulliullutik arsaq attoqqillammassuk. Taakani teqeqquaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Niklas Sommer nammineerluni taaka piareeriartorpoq. Ilataannguaq Mørch aammalu Jens Frederik Olsen isersimaqataapput, taamatuttaarlu Selik Sørensen IT-79-ermiuni. Pissanganassaaq una qanoq iliorniarnerat. Tuniinnavilluta. Aap. Sassarterluaqqisorujussuupput massakkut IT-79-ikkut tappikungangaatsiaq. Aamma Taamaaliortariaqarunarput angummanniassagunik. Kisianni sekundit ingerlarusaarnerat. Suu. Nallunnguumut ajoriffissaqartinneqarnavianngilaq. Suu. Pingasoqaaqqillutik arlatik. Tassa. Suli maannamut isertitsinngitsut. Taamaalillutik sassarternermikkut tunioraatsiniarsarisariaqassagamikku taavalu arsaarniarsaralugit. Aamma. Aamma Hans Ole Mørch. Aamma isertitseriarlualaavikkaluarpoq Malik Mikaelsenili. Sukkalluinnarpoq. Aajuna. Ja. Assa periataapallappoq. Aamma teqeqquaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Ukua minutsit arfineq-marluk siulliit sisuuinnaq taava qaangiutilereerikkattut. Isumaqarlunga aatsaat minutsit marluinnaat ingerlaat. Aamma uneqattaarujussuannginnami. Aajuna tassa. Pulerianavimmik isertitseriarluaqattaareerluni Hans Ole Mørch. Nallunnguaminngaanniit isertitsivoq. Iseramili isimmitai isertitseriaassutaasut målitoqaqattaarlugit. Aap. Pisut Malik Mikaelsenip periataarluaqattaarneratigut isinngeqqalaaqattaartut. Ja. Tamatumuuna isertitsinermik kinguneqarput. Suu. IT-79 ajornakusoortorujussuarmik inissipput uani unamminermi. Ja. Angasooriarsinnaanissamini. Kisianni suli piffissaq minutsit 13 futsalimi sivisuvoq. Uani dommerip siggernera Kaali Lund Mathiussen assortorpasinngivipppaa. Aap, aamma Inutsiaq taliatigut paarigamiuk Kaali. Taamaalilluni assortoruminaalaarluni aamma taannartaa. Inutsiap assersorluaqattaaramiuk. Arsamik assut paarsiniarnermini arsaarsiniaasumut arsaq illersorluartaramiuk. Aamma una siggarfigeqqittariaqassavaa dommerip taamalu aamma pivoq. Imatut taamaaleriarpasinngikkaluarpaa kingusinaarfigigamiulli. Tassa minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareerneranni unioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut marluk Nallunnguamiit pipput. Taakkulu tulleriiginnaavillutik. Malik Mikaelsen. Tassa tikisseriataartarnermikkut Nallunnguarmiut arsamik tunniussiniat ilaatigut tunniussinerliortillattaavaat. Henning Vind assut patajaatsumik maannamut arsarpoq Nallunnguup målimiittua. Suu. Jens Ole Kleist. Tamaviaallaqqittaqigami Kaali Lund Mathiussen iligiinnut assut naleqarpoq. Suu. Eqaallunilu sukkallunilu nukittuvoq. Taamaammat. Sukataalaaraangami. Una ulorianartumik nalunarneqarpoq. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsinnaavoq. Kisianni aamma tassani nalilersuinermi ilaatinneqartarpoq arsarfiup suut tungaani una pisoq piva. Aap. Sakanneqarnerup kingorna ulorianartumik pisinnaanersoq ilaatigut. Ja, aammalu dommerip nalilersuinerani peqqarniitsiginersoq. Suu. Niulersorneqartuni ilaasarput. Soorlu isiginnaartut Assiaviini ilaa. Aap. Tulluni anneq atarsinnaanera eqqarsaatinut imaluunniit nalilersuivissutaasunut dommerinik ilaatinneqartarpoq. IT-79-ermiunit arsaq attoqqillanneqarmat Nagdlunguaq teqeqquaninngaanniit aallartitsivoq. Immaqa aatsaat isersimaleraangamili målit taama uniortigivai Hans Ole Mørch. Suu. Målit oqaaqattaaginnavillugit. Suu. Isertitseriaqattaarnikuugami. Isinngimmersoriarluni iserlualaarami ila taanna Hans Ole. Una soorlu Salik Sørensen kingulliulluni arsaq attoraluaraa. Aap. Taamaammat Nagdlunguarmiut aamma taanna paasinartumik. Suu, naammagittaalliutigivaat. Naammagittaalliutigivaat. Eqqissisarneqalaarpullu. Suu. Una sakassinertaqalaarami, taannali frisparkiutinnagu teqeqquaniit aallartitsininngortinneqarami. Takuarput Henning Vind qanoq ilioriataartarnersoq sukkasuumik arsaq saaminut arsaq nalussinnarlugu nammineq siumut ingerlassinnarlugu. Isertitseriassutaasinnaasumik tunniussilluaraluarpoq. Aamma arsartuusarami taamatut oqaatigilluinnarlugu. Målmandiuinnaavinnani, målimiiginnaavinnani aamma arsartutut ilaanni takusarnikuuarput unammersuarnermi. Aammalu målillattaasarluni sakkortoorsuugami. Taamaammat uani piginnaasai atorluarneqarsinnaarluarput. Pissanganassallutik. Uani immaqa pissanganarsinnaavoq minutsit tulliuttut Nagdlunguaq qanoq nalilersuiniarnersoq. Maannakkut sisamaraaqqallutik siuaqqanerminni siuaqqanertik illersuinnarsinnaasutut misigigunik aamma Aputsiaq Petersen isertissinnaavaat. Aamma paarlatsissamaatit isersimallutik aamma misiliilaarlutik isersimariilaarnissaat pingaaruteqarsinnaasarami ilaatigut aamma pisariaqavissumik taarsiisariaqalernerit pisinnaasaramik. Ansut. Hans Ole Mørch arsamik siumut ingerlassilluareersoq taamaattoq kingulliulluni arsaq attoreeraa arsaq isuanut animmat IT-79 periarfissarsiorpoq. Gert Lyberth. Mads Poulsen. Siulliugaluarpaa. Siulliunuuttaqattaavissorput. Suu. Arsamut. Hans Ole Mørch. Nangitassilluarneqaraluarpoq isaasalerlugu. Suu. Ikeqqamininngaanniit. Kisianni arsaq eqqornerliulaaramiuk tusialluni anivoq taakkalu uuma assi pisigisatta. Isigisatsinnik paarlatsissamaatit tunuanni taakku. Aap. Allarallalaarpoq. Iluaatsumik immaqa. Suu. Isikkami inissittoorsimassaaq. Hans Olep marluk isimmitsillaqqissut. Uani unamminermi siullermi takuagut. Suu. Hans Ole Kleist. Aappaa mørkimik kingulialik. Qalipaateqatiginngillat kiataat. Aputsiaq pulaterniartarnani ajornartorsiutigilaarpaa. Ui! Niklas Johansen. Isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Arsaq kiviallalaaginnarlugu. Målit napasuannillu tillu aakanna ugguartupilorujussuuvoq aajuna. Periarfissaarutivikkaluarpaa. Suu. Malik Mikaelsen sassarterluartoq. Måli napasuat eqquinnaramiuk. Centimeterit taasinnguarluunniit nikiassutaavoq arsap siumut imaluunniit ilummut aallarsinnaanissaanut. Aap. Malik Pedersen teqeqquaniit aallartitsilerpoq. Aap, sinaaniiussaavoq. Aap. Tassa taanna ilimagisaq massakkut pivoq. Immaqaana tusaasimagaatsit. Målmandi alla Nagdlunguamiorsuup. Aputsiaq Petersen, ja, maannakkut isertinneqarpoq. Kisianni pingaaruteqartarami ila paarlatsissamaatit aamma tassami Inussivik ataasianngeqalutik arsarfigisareeraluarlugu aasap kingorna siullermeerlugu misilinnera taanna aamma unamminermi tulliuttuni isertariaqalivissaguni. Tassami nalunngilarput Henning Vind immaqa ilimagisariaqarparput unamminerni iseqqaartuusarumaartoq Nagdlunguup målimiittuini. Suu. Aputsiap aamma misileereersimanissaa iligiinnut pingaaruteqarsinnaavoq. Aamma IT-79 misigissappagu aap Nagdlunguup siuaqqanera angujuminaatsumik inissippoq. Aamma Erik Mikaelsenip anisikkallarnera periarfissaasinnaavoq IT-79-imut. Kisiannili iligiit arlallit pointeqatigiinneranni ullut tulliuttut pointeqatigiinneq pissappat isertitat apeqqutaalissappata aamma uani unamminermi IT-79-ip målinik qanoq amerlatigisunik isertitsiffigineqarnera ulluni tulliuttuni uani Supercupimi unammisaqattaarnerit ingerlaqqinnissaanut apeqqutaaqataalersinnaavoq. Tamannalu aamma IT-79-ip mianersarfigisariaqarpaa. Ja. Målinik nikingassutaasut ajugaanngikkaluarlutik målinik nikingassutaasut ikilisissinnaagunikku imminnut iluaquseqalersinnaapput. Lars Reimer periarfissarsiorpoq. Tassa nalunngilluarpaat Inutsiaq Davidsen qanoq unitsinneqarsinnaanersoq aammami ililiarmioqatigivaat ila. Suu, team timeout, IT-79-iminngaanniit piumasaaneqarpoq. Ja. Tassa muminnissaq sioqqullugu eqqaariikkatsiluut maanna tusaasinnaanngikkallarpagut team timeoutertoqarnerani qanoq oqaloqatigiinnersut. Aap. Uani assimi isigisagut Nagdlunguarmiut allannguinissut imatut pissutissaqanngitsutut oqaatigineqarsinnaapput. Taamaattoq eqqaariikkatsitut ulluni tulliuttuni unamminerit ingerlaqqinnissaanni isertitsinerit isertitsiffigineqarnerillu apeqqutaaleriataassappata. Tamanna eqqarsaatigalugu IT-79 arlaatigut iliuuseqartariaqarpoq immaqa ajugaanngikkaluarluni kisianni målip nikingassutaasut uani ikilisissinnaagunikku. Taanna periarfissaq ujartorsinnaalluarpaat. Uani team timeoutimi immaqa IT-79-imi isigalugu ujartugassat ilagisinnaavaat naak qiimassuseq. Aap. Suu. Taamatut kinguaqqanermi qiimassutsip atinaveernera aamma arsarnerup ingerlanerani sunniuteqaqataasaqimmat. Uani team timeouternerani taanna takussaanngitsutut nalilertariaqannguatsiarpoq. Suu, imatut uterillutik suli piumallutik imaat taanna amigaataalaarpoq taanna immaqa uani unamminermi maluginiagassaavoq. Kisianni allannguerpasipput aajuku. Powerplay atorlugu. Powerplay atorlugu tassa. Taavalu målmandiusinnaasutut. Marco Lynge. Vistinnguamik atisitillugu. Tassa taanna målmandiussaaq. Atorluni målinik assamminik attuisinnaasoq. Aamma una eqqaalaassavarput nummer 18 Gert skiftiugaluarpoq kisianni iluani allassimasuutitsinni Gert Lyberthimik allaqqagaa. Suu, aamma tassa uani atornik taaguinitsinni kigulianillu. Najoqqutagut tassaapput iligiit unammeqataasussat iligiit allattorsimaffiannut atit. Suu. Tunniussaasa allassimaffiit. Taakkualu kukkuppata aamma kukkuqataasariaqalertarluta. Suu. Soorlu aamma Nikki ila løbertimik allaqqavoq. Aap. Malik Pedersen periarfissarsiorpoq. Amerlaninngorluni saassussineq iluatsissanersoq pissanganassaaq. Aamma talisippaat ukua. Aap. Nallunnguakkut taamaalillugit sassasikkunnaarlutik talipput. Upernaaq pissanganaqisumik Nallunnguup IT-79-illu unammineranni pissutaaqataasorujussuaq maanna IT-79-imi arsaqataanngilaq Nimo Thomsen. Ja. Upernaaq. Suu. Nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani IT-79-imi arsaqataagami. Malunnartorujussuarmik iligiinni. Suu. Sunniuteqarami. Aamma sukataarnikkaassusaa taanna ila iligiinnut sunniuttarami. Arlaannik maanna tassa Danmarkimi najugaqaqqilernikuuvoq. Aamma silami arsaannermi ingerlalluarluni qujanartumik. Neriuppunga aamma taamatut inuusuttut taamatut ila amerliartussasut nunanut allanut arsaatigalutik atuarsinnaasut immaqa misiliisassasut arsarneq nunatsinni siuarsaaqataaffigalugu. Tassami futsalimi takullattaajualernikuuarput kalaallit. Danmarkip nunanut allanut unammisartuinnaq allaat peqataasartut VM-imi anguniunnermi peqataasarlutik. William Ganton Danmarkimi arsartunik pingaarutilinnik peqataavoq maani Nuummi alliartortoq B-67-imi arsartartuunikuusoq. Aamma takullattaaleraluarparput ila massakkut imaat B-67-ikkut målimiittuat Aqqalooq. Eivind Møller Lund. Aap. Aamma nunanut allanut unammisartuni qallunaanut ilanngukkaluarpoq. Tassa. Kiisa ulluinnarsiutigilerparput. Aamma ajorumanngitsorsimagami. IT-79 periarfissarsiorpoq. Inutsiaq Davidsen, Niklas Sommer. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissapput B-67 Nuumminngaanneersoq. Aamma T-41 Aasianninngaanneersoq. Kisianni tassa ajoraluartumik T-41 arsartui arlallit silami peqquteqartumik suli Nuummut apuutinngillat. Arfineq-marluussannguatsiarput IT-79 arsartui unamminermi nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussami. Kisianni taakku aamma arfineq-marluk pikkorissuupput. Suu, maaneereersuupput taakku arsartut. Ilaatigut klubbini allani immaqa takusariikkagut. Periarfissarsilluangajavikkaluarpoq, periarfissarsilluaraluarpormi. Suu. Hans Ole Kleist. Attoqallan. Hans Ole kingulliulluni attorpasikkaluarpaa. Tusaasani malillugu immaqa dommerip uani. Aap. Nalilerpaa alla attorneqarpallammat. Nallunnguup attorsimagaa taamatut pasigunaramiuk. Una periarfissanngussinnaavoq, aap, ala. Aajuna Malik Pedersen periarfissarsilluaraluarpoq. Iluatsingeqqalaarlugulu. Malik Pedersen aamma sukkasuujuvoq. Aajunali aamma illuani. Suu. Kaali Lund Mathiussen. Periarfissarsinneqangajakkaluarpoq. Minutsit sisamat sinnilaaginnalerpai. Unamminerup naammassinissaanut Lars Erik Reimer isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Minutsit sisamat, målinik sisamat siuaqqaneq. Ja. Unamminermi uani IT-79 isertitsinissamut aatsaannaq Malik Pedersenip periarfissaatut annertutigisunik pissarsisarpiarnikuunngitsoq eqqarsaatigissagaanni Nagdlunguup siuaqqaninni soorlu illersorsinnaassagaa taamaattorli Hans Ole Kleist isertitsivoq. Inutsiaq Davidsenimit tunilluataarneqarluni. IT-79 isertitaa siulleq Hans Ole Kleistimit isertinneqarpoq. Hans Olit tamarmik isertitsipput. Kisianni Hans Oliunerua. Henning Vind maannakkut isertinneqarpoq Nagdlunguup måliini. Aamma uani ajugaagaluarluni taamaattoq aamma pointitigut naligiittumik inissisimaleqqaaralissappat isertitsinerit isertitsiffigineqarnerillu apeqqutaaqataalersinnaammat ulluni tulliuttuni suli. Ja. Tassa uani taamaattumik minutsit pingasut aamma pisoqarfiulluarsinnaapput. Tassa aajukkua T-41 arsartartartussat ila tassa aamma takkussuutilersimapput. Nalunngilarput taakku Nuummiuusut. Neriuppugut. Aasiammiut taakkua amigaataasut tikipallakkumaartut. Nuummiittumik aamma ukua tassami Aasiammiortaqarput. Aap. Suu, tassami Aasiammiunut kingoqqisut ilaa. Aarimmi. Aarimmi. Niels Patrick Jensen isertitsivoq. Kusanavissumik inissilluinnarlugu Niels Patrick Jensenip isertippaa. Uani unamminermi aamma isertitaa siulleq. Patrick aamma tassa inuusuttunnguulluni. Aamma sulimi inuusuttunnguuvoq kisianni tassa maani Nuummi arsartartuusoq siornatigut takusarnikuuarput. Suu. Aamma silami arsaatillaqqissuuvoq taavalu aamma nunarput qimallugu arsartartuunermik misiliinikuulluni. Tassalu aajuna aamma Hans Ole Mørch, ila imaluunniit Hans Ole Kleist. Kleist. Periarfissarujorujussuarmik kisianni tassa målimiittoq. Pisassaarpiannginnami una. Nagdlunguup målimiittua Hans, ila. Henning Vind iseqqinnikuuvoq. Aap. Aamma Malik Kleist, imaluunniit Malik Kleist, ja, Malik Mikaelsen. Kiguliartaartuupput taanna qaa. Ungasianinngaanniit Nagdlunguup nummer 9, qanormaa taanna? Atti Frederiksen. Atti Frederiksen isertitsivoq. Tassa taanna målit inoqannginnerat akisusinnaavoq, kisiannili aamma periarfissarpassuarnik IT-79 pilersitsigaluarpoq, kisianni tassa takusinnaavarput massakkut Malik Mikaelsen iserteqqinneqarpoq. IT-79 målimiittua. Tassa unamminerit aqagu ingerlaqqissapput nalunaaqutaq tallimanut Nagdlunguaq aamma B-67 unammissapput. Wow. Unammineq pissanganarsinnaaqisoq aqagulu IT-79 T-41 unammissapput. Taavalu una unammineq naammassippat nalunaaqutaq arfineq-marlunut B-67 aamma T-41 unammissapput. Aajuna. Allorniarnermini akunnattuuallappoq Henning Vind. Suu, aamma attoqqissinnaannginnera taanna aamma peqqutaasinnaavoq akunnattoornerani. Imaluunniit tunniunneqannginnami taanna ajornaquteqanngilaarsimaarpoq. Suu. Siumut ingerlarsuinnarsinnaavoq kisianni aallarsarnissaminut akunnattuungalaarpasikkami. Tassa minutsi ataasiinnanngorpoq tassalu pointit isertitallu pingaaruteqarluinnartut Nagdlunguup uani unamminermi ajugaasuusutut pissarsiarisussanngorpai. Asulersuaq nammassimanngillat. Suu. Tassami nukittoqaat. Ilaana. Minutsiujunnaareerpoq kisianni. Suu. Una. Taannaana nikiallalaartoq kisianni tassa minutsi ataasiujunnaareerpoq unamminerup naammassinissaanut. Una qanormita Hans Ole Kleist. Kisianni aamma Henning Vindip måli assersorluarlugit assorsuaq sassarterluarpoq. Unali iliuuseqarfigisinnaanagu. Marco Lynge isertitsisoq. Hans Ole Kleistip tunilluataaramiuk. Aammalu tunisarsuaq mikinnginnami. Suu. Pissiallakkami pissiallanngilarluunniit tunilluangaarami. Taanna aamma tikissimaneqarani tunillualaavinneqarami. Lars Reimer uani tunumut assakaateriakkit iluatsinngitsooraa IT-79 periarfissarsissutigilaaraluarpaa. Suu. Tassa unammisussat tulliit aamma makkua. Marco Lynge, qanormita iliuuseqarniassava? Sakkortuumik. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq muminnissaq sioqqullugu pingasunik isertitsivoq. Isertitaat siulliit marluk Lars-Erik Reimerimit isertinneqarput, pingajuat Max Villemonsenimit isertinneqarluni. Taavalu sisamaraarlutik arlatik suli isertitsinngitsut isertitsinerminni isertitsisorivaat Hans Ole Mørch. Taavalu tamatuma kingorna Hans Ole Kleist atiini isertitsereermat IT-79 ataaseqartillugu isertitsivoq. Taavali Nagdlunguaq tallimaraarluni arlatik suli isertitseqqinngitsut isertitsimmata Niels Patrick Jensen isertitsisuuvoq. Taava Nagdlunguaq arfinileraartillugu Atti Frederiksen isertitsivoq. Unamminerlu naammassilluinnalersoq. IT-79 marloraartoq, Nagdlunguarmiut arfinileraartut unamminerullu naammassinerani isertitsinerkut taanna inississutaasoq killiffigitillugu Marco Lynge isertitsivoq. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaavoq. Nuna tamakkerlugu sungiusaasoq René Olsen takanna tammaviutussannguamik tigumiarpoq, aajuna assimi isumatungaani takutsiarparput. Nagdlunguarmiuni uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Lars-Erik Reimer. Aamma iligiinni sunniuteqaqigami. Isertitami saniatigut assersuinermi isersimagaangami assut aamma. Suu. Sunniuteqartarami. Soralussanik issumiarlugu taaka. Nuannisaaqatigaa. IT-79 aamma Nagdlunguaq unammisut malinnaaffigereeratsigit, unammisut tulliit B-67 Nuumminngaanneersoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq aallartileriarpata nalunaaqutaq arfineq-marlunut tanneq aqqarumissaani maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit tagiarlalaariarluta.